Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, iqbax laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae gar aerlar laer dzawgeuf ma de. Taqmr laer aer-eu jeq-anr mr-eu jeq-aq iqbax mae. Mr paq-aer ghae-eu jeq-anr mrni siqnya-eu khawf, maqmr-eu jeq khawf iqbax mae. Yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf, maqmr-eu tsawrhaq Khoerghaq-euq gharduq-aq, iqbax mae. Teumirnae, iqbax laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae gar aerlar laer aernar, taqmr laer aer-eu jeq-anr mr-eu, mr-awq laer aer-eu jeq-anr maqmr-eu jeq-anr taf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf, maqmr-eu tsawrhaq aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Jaceuq-eu sanqbof 17 yawnyir 13, yawhuiq 17 yawnyir 13 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr ngaq-euq nuima-anr lawqhaw sher. Uqcif ngar jawrgar oe haw sher. Nawr ngaq-anr pyaev tser duq hawler sher. Yawmuiq jeq mr-awq-eu nuima maqanr-eu nawr siqduq taef-a. Dawqdoer ngaeq-eu tmr-eu gharduq, ngar ngaq-euq khaqmae-anr maqymq. Nawq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, tsawrhaqzaq-euq khaqyeu gardeuq maqmr ni ngar yan dzeur-eu ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Haqbaqkuv yawhuiq 6 yawnyir 7, yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Aqdaq mirkhanq-anr urler ngae, aqyawfmaf dawqma sarjax puiq-awr ngaq-anr maqjan ni byaer-euq mae. Heugar Aqdaq mirkhanq-anr laer aer-eu-aq, Aqdaq lof-aer maqnarhaq ni daef-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu dawq narhaq sher. Darkhae ciqcaev-awr bawgaq-awq. Ngaq-euq dawqma sarjax hawr-eu, ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr ngaq-euq tsawrhaq deuq puiq-eu mirnae, muir-eu deuq khaqdzer dzerma lof-aer ngaq-euq mirkhanq lafkhoer byoe urlef-eu laer ghae-eu mae. Ngamaf-euq Miqyaer-or, nawq-euq Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq nawq-anr siqnya ma laer aqyawfmaf gurkhawf, yawmuiq jeq-anr byaer-eu mirnae, muir-eu deuq nae bikhaeq taef-a laer aer-eu mae. Aqdui zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq maqjav lawnmr-aq, banq-eu muiv-eu jeq maqjav-a. Zanrdawq khofdawq javle-awr, banq-eu muiv-eu jeq-anr siqnya lar-euq mae. Aqjox-aer nga, iqbax-aq, zanrdawq khofdawq maqbif minav-aer nae, Aqdaq Erbav nae mr-euq tafnar javluf mae. Aqdaq khawr-eu Morseq-euq zir yawkaq iqbax yawshir lof-aer javluf mae. Shir-eu jeq uvlanr luf mae. Aerkhawf, Morseq-euq zir-anr zanrdawq khofdawq javle-awr, iqbax daeqlar-awr ghaqkhav lar-eu mae. Aqjox-aer nga, banq-eu muiv-eu jeq jav-eu toeqmaeq-eu ghaq zanrdawq khofdawq mae. Zanrdawq khofdawq-aq, toeqmaeq nya-eu ghaq taefmae. Aqdui buq-ir ni tiqjeq maqjanr nya-a. Tov-aer mar-iq, zanrdawq khofdawq aqjeq gardanr coeq ta. Dawqma sarjax ya-euq oeqpaq ghaq maqoe keuv-euq nmrkaq keuvni, banq-eu muiv-eu deuq bidov lar-eu laer zanrdawq khofdawq bif-eu taefmae. Zanrdawq khofdawq khoer bif ngae, Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr, tsawrkaq geufluf-eu ghaq-anr bibif mirnaeq lef-euq mae. Miqyaer nae mqtav ghaqkhaer-anr bi aer-euq dawq khoerdawq tsaq duidui-eu mirnae, dawq khoerdawq-anr banq-eu aqgeu jeq maqaer, maqnar khaqgeuf-eu aqgeu jeq maqaer, khoerlof-aer yawlaeq mr-eu tsawrhaq-anr-aq, geur-eu lof-aer Miqyaer khaeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aertaq-euq jeq-anr beuvlaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 4, yawhuiq 51 yawnyir 4 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar nawq-anr mrlaeq ghaq-euq ma. Nawq-anr taef-aer mrlaeq-eu ma. Nawq nae yawhaiq laer sawrtaq-euq jeq-anr ngar mrjeur-euq ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr yarkhaq dar-eu dawrdui dui mae. Nawr ngaq-anr yawlaeq mae laer dar-eu-aq, tsaq duidui mae. Ngar daefle ngae nae khaqyae-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefdov le ngae nan nae iqbax anr-eu ma. Nawr-aq, nuima yawshuif yawdawr jeq-anr geufmawf-eu mae. Khoermirnae, ngaq-euq nuima lafkhoer nawq-euq yaqsiq tsawrganr bibyan lar-awq. Ngar shawrlarni ngaq-euq iqbax yurjaev naeqlaf-awq. Saqlaq saqbaev navmaqtser pyurlarni ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awq. Nawq nae ngaq-euq shaqyoeq-anr ngawqkhaef ngawqkhoe jir-euq khawf, ngar laqkhaq caerlar nyani, laqkhaq caer-eu dawqkawq deuq ngaq-anr bigaq naeqlaf-awq. Nawr ngaq-euq iqbax-anr maqhaw ni myavnuiv mitaeq-awr, yawlaeq jeq dawqtawvluf-anr yurjaev naeqlaf-awq laer, sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, iqbax ghawqmyani-anr yabuq-ir-euq tsawrhaq ghawqmyani gaq-eu mae. Aerkhawf, iqbax arcuiv taef-aer anr-eu gar yabuq ir-eu tsawrhaq arcuiv taef-aer gaq-eu mae laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya-a. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq yawrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu mae. Iqbax-aq, yawrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq iqbax-anr yurdzae-eu laer Yeqsur oe-euq mae. Jan-eu nuima maqanr-aer mr-eu shar-eu yawqjeq navluf iqbax mae. Mrbanq-eu jeq dawqtawvluf iqbax mae. Aerkhawf, shirpaq-aer maqghae-eu iqbax khawf jav mae. Tsawr uq-eu buqtov-aq, iqbax-euq garkawv mae. Aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni maqdaef maqjawr nya-eu tsawrhaq-anr tiq ghaq-iq maqkhawr nanr-a. Byae-eu jeq iqdaeq iqcae bidov lar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq yawlaeq dawqtawvluf-anr daeqkaq-eu mae. Yawqha-euq iqbax lavyaf-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaq lar-a. Yawqha-euq iqbax panmaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq, nuisar of-awr nuima ghanr-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav guv-eu gav-eu jeq keuvle taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq iqbax mr-awr, nawmaf-euq aqyuif aqtsu deuq ngaq-anr mrlaeq-eu mae laer aer-eu mae. Yawbav yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer, Yawbav aer-eu, Lmqbymr-anr lekeuv ngae khaq-eu tsawrhaq deuq yawkaq jeq maqpar mrnya mae. Ghaqdoer mrdoer-euq tsawrhaq deuq khoergar ghaqnaq yanaq-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, khaq-eu tsawrhaq deuq-aq, irluv dzae-eu maqnaqler-aer, yawjawf yawlaf, beuqpov dov-eu lavsav lof-aer jawf-ir-euq yawsar maqof-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq nuisar maqof-a laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Yawshuif yawhuiq 7 yawnyir 1, yawhuiq 7 yawnyir 1-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Yeqliqkor meuq-anr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr nawmaf maqya yurgeuf-a. Dawqtawvluf yalavluf yalavsher jir mae laer dawq biftaq-euq gar maqnar hageuf-eu iqbax Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav javlar-euq mae. Aqkaq laer kur-eu tiq ghaq maqnar hageuf-eu baqdanae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr nuima paer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqliqkor meuq-anr deuv-aq ngae, khoergar kharjav-eu myawq deuq pyurshuir deuq tiqjeq-iq taqyur Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq laer sawr-awr, miqdzaq yakeuq puijae jir mae laer aernaeq-eu khawf, myavnuiv-anr mawrlar ngae, maqor coer-aer maerjuir juir-eu baqdanae, myawq heudeuq yurgeuf-eu mae. Aqkaq laer kur-eu yaer tiq ghaq nae paerkhanq paermanr tiq kanr pyur tiqjawf-iq dzaeqni, shuir smq khar byan-eu shuirkanq tiq kanq yur-euq baqdanae, maqnar hageuf-eu iqbax Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav keuvle-euq mirnae, meuq yawq meuq yawq-anr guir pardeuv-ir ngae pov-aq, maqdeuv ghaq nya-aer ghawqmyani bideuv saef-euq mae. Nyiq Laqsaqbaq yawhuiq 26 yawnyir 18, yawhuiq 26 yawnyir 18-anr hawsher. Awr-ir laer kur-eu ghaq aqyawf-euq gar maqngeur gar Miqyaer-anr lawr-eu jeq mr-euq mirnae, aqyawf-euq tiqyir ciqdui navnav-aer yashaq-eu mae. Aqcawq awr-ir-anr, Nawr nawq-euq gar maqngeur gar tov-aer aqjeq ghae mr te. Nawr teulof-aer mr-eu zanrsanrkhof-anr maqtsaq-a. Nawq-euq gar maqngeur-a. Gar teu bimr ni ghawrmawr anaeq taq-euq, ghawrmawr shawr taq-euq tsawrhaq aqloq-eu zaqdeuq uqdeuq taefmae. Nawr tiqjeq maqmr ni heugar nae dov-ir-awq. Nawr-aq, guiqlanq maqpar yanya mae laer aernaeq-eu khawf, maqnarhaq-aer pirma deuq-anr nuima paerpaer-aer yawshaw jeq dofdamq-eu khmqmaq yur-awr, yawfluf ngae tiqpov taef-aer ciqdui nardov lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, maqnar khaqgeuf-eu mirnae pyeuflar-euq jeq pyeufmae. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 42 yawnyir 21, yawhuiq 42 yawnyir 21-anr hawsher. Yorsaev-euq ardov baqmaf Yorsaev-euq maeqshi jawr taq-awr, dawq heulof-aer ngaeq-eu mae. Aqdui maernmr nae aqdui-euq aqnyir khoerghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-eu mirnae, aqdui maernmr-aq, iqbax naq-eu nga. Aqyawf noeqshaq duidui-eu lafkhoer khoerlof-aer taqjanr naeqlaf laer shar-eu khawf, aqdui maernmr maqnarhaq naeq-aq. Teubaqda nae aqdui maernmr parya daq pov-eu nga laer Yorsaev-euq maeqshi jawr taq-awr, jaq-eu gar Yorsaev yagaq-eu mae. Yorsaev-aq, aqyawfmaf-euq dawq maqsiq nya-eu geuf-awr, dawqpar naeq-eu Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq sheuq taq-awr, aqyawfmaf-euq dawq bipar-euq mae. Teumirnae, dawqpar naeq-eu ghaq maqjawr nar, aqyawfmaf Yorsaev-euq maeqshi jawr khawf, aqyawfmaf kharngaeq mawf-eu jeq ngaeq-eu mae. Yorsaev-aq, aqyawfmaf-euq aqnyir laer maqbi siqni, teulof-aer tsawrkaq tiq ghaq bijawr-awr dawq bipar-euq mae. Aqyawfmaf aqdui-euq aqnyir nga laer maqhaw siqnya-aq. Aerkhawf, Yorsaev-aq, aqyawf khav-euq maernmr-anr mawr ngae nae ngaq-euq ardov deuq nga laer hawsiq-euq mae. Ardov deuq aqyawfmaf-anr keuvle-euq shaqzanq-anr yadaq ngae, aqyawf khav maernmr nae Yorsaev-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-eu iqbax-anr noeqmawr ler noeqdov ler ler-aer jagar, aqyawf khav maernmr-euq lafkhoer Lurbeq laer kur-eu ghaq aernaeq-eu, Ngar aer-euq maqngeur-a laq? Aqli-anr tiqjeq taqjanr laer aernaeq-eu khawf, nawmaf maqnarhaq ni janr-eu mirnae, nymq-mr povjawr-aq, aqyawf-anr lavsaef-euq danyar aqdui parya daq pov keuvlar taq-eu nga laer aernaeq-eu mae. Yorsaev aqyawf khav maernmr teulof-aer ngaeq-eu gar yagaq ngae, ghawqshaq shaq-aer ghae ler-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi nae dov-ir-awr, aqyawf-euq kuvlanr-anr caev urle-awr tiqdaev ngoer ghaq-awr dovle-awr dawqpar ngae cawq le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer tsaq duidui mae. Nawr aqcawq-anr taqmuir, aqcawq khawf nawq-anr maqmuir-a. Nawr aqcawq-anr taq lavsaef, aqcawq khawf nawq-anr maq lavsaef-a laer aertaq-euq mae. Heugar hawngae, Jarlif heudeuv heulof-aer dur mae. Lafkhawv tiqkhawv taef-aer taev ngae tersar maqmanr lar-a. Aerkhawf, nyiq khawv-aer taev nar, tersar dovlar-eu mae. Teugar durni, aqcawq-anr saef-euq tsawrhaq tiqnan keuvle ngae, yawqha ghae aqcawq nae yabi saef mae. Aqcawq-anr muir-eu tsawrhaq tiqnan keuvle ngae, aqcawq khawf yawqha-anr muirlar-eu mae. Aqcawq-anr gaqnya-awr yawmuiq jeq janrnaeq nya-eu tsawrhaq tiqnan keuvlar ngae, aqcawq khawf khoerghaq nae gaq-euq navmaqtser gaqnaeq-awr, aqcawq nae cawba-euq jeq yawqha nae cawba-euq khoernav maqtser parya khofnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, yawdoer yawlaeq mr-eu garkawv mae. Jaceuq-eu sanqbof 69 yawnyir 1, yawhuiq 69 yawnyir 1 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer-or, ngar nawq-euq maeqshi iqbax maqmr yaf nya. Ngaq nae kharmr-euq ngaq-euq yawlaeq dawqtawvluf nawr mawrluf siqluf mae laer aer-eu mae. Yawdoer yawlaeq mr-awr maqnar khaqgeuf-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Yaqkhav-euq yawdoer yawqkhav-euq bawleq-anr taq janaeq. Nawr janaeq nar, nawr yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aqda-anr yaqkhaer yaq-awr, aqma-anr maqtaq huiq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Yawqhar yawqha yawshawr ma laer noeq-eu khawf, jawf duidui-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Yawqhar yawqha maqgar duidui mir-a laer noeq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Saqyaq yanqyaq-anr ghawqshaq maqgaq ni, saqyaq yanqyaq-euq uqduq-anr khavdzaq khavdawr-awr daefdzaq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Dawqdaq tiqdawq narhaq sher. Yaeftov aqma aqbur nyiq bur jawr-eu mae. Nyiq bur luf biflaf-awq laer myanr-euq mae. Tiqjawr-iq nuikhanr maqmr byan nya-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, shir-eu mirkhanq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaq maqjawr le nya-eu aqma mae. Smr jeq tiqjeq-aq, uqyaer-anr dawqluf-eu guicor ni ghae-eu mirtsaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, maq lavmi nya-eu miqdzaq mae. Heu oeq jeq-aq, tiqjawr-iq nuikhanr maq lavbyan nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yawqha-euq aqda-anr caevlaeq kanir gha-awr, aqma maqmawf-anr maqkhawr nanr-eu tsawrhaq, jeqshir khaqdzer nae bidzaq-awr, dzaengawr nae myavnuiv bikhof dov-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax laer aqjeq aqjox-aer ghae gar aerta laer aernar, maqnar khaqgeuf-eu heujeq heulof-aer ghae-eu heujeq mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 19, yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq maqnar khaqgeuf-eu mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax yaq pyeuflar-euq mae. Nawmaf ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, ngar jawr paw uvlar ghaq nar, maqnar khaqgeuf-eu deuq-anr geur-eu lof-aer damq bif ma laer laeqhmq taq-euq ma. Miqyaer nae zanrdawq khofdawq mqtav ghaqkhaer-anr bif-awr bibif mirle-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-aer yawlaeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer khaeqnaeq taef-a. Yawbae ngae nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-eu tsawrhaq maqnar khaqgeuf-eu mirnae, aqyawfmaf maqya urler-euq khawf, ya urler-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, ghaqnaq naqduq khoer-anr ya urler ni, aqdui laejae kar-eu. Maqlaejae nar, aqcawq maqnar khaq-aer coq-ir-eu lof-aer aqdui khawf tiqghaq nav coq-ir taef-a. Aqdui khawf dzeurlar ngae, yawhaiq-euq maeqnan caw tae-euq tsawrhaq ma. Tsawrhaq tiq ghaq-iq gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer aqdui-anr maqya bishuir yani yanr-awq. Miqyaer nuima paer-eu jeq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq-euq khoertav keuvle luf mae. Aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq-eu iqbax-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq-eu deuq-anr nawmaf maqpyaeqnaeq nar, nawmaf nae mrbanq-eu deuq-anr Miqyaer khawf maqpyaeqnaeq laf-a. Miqyaer nuikhanr shir-eu-aq, aqdui nae mrbanq mrmuiq-euq deuq baqdanae, Yeqsur yakamr shir-awr, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf shir-euq ghofdaef lar-euq-aq, aqdui bibuq ir-eu gharduq Miqyaer nae Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv Tiqkawv lof-aer maeqbawq guv-awr le kar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de. Maqhuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbir-or Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbir-or Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq har ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq har ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq.